Bini Landong Hub Ahawar Lapen Film Karbianglong Film Society Dong Hub Ahawar Arjiding Kluipen Aning Kehang Film Society Etum Alang Litum ala football ke patuhan nada bang Karbianglong ko sonsi atau kono pecetangi pan alang litum ke claim asila sontak taksi social media long Karbi Film Society ke claim ke dam ke me la so ke thek long pen dak dong Hub Ahawar atum sitamelo Nili panang chuning riating pen Nili sitamelo Karbi Film Society atum pen cingwai cingsai si pini dak dong Hub Ahawar sitamelo dak football arnisi kala ke patu dak dong Hub Ahawar la pen Karbianglong Film Society atum pen dak donangji pula so teng pen pini alang litum ke bang ar alang litum fanta ningeklong pen alang litum pan no mati homosti te nili dak MEC hoi alang litum pan nili kurwang tu pajiriklo alang litum dak ke bang apo si dak rong rata tum sitamelo isi film Karbianglong Film Society tum pan ke chiningri mojong si Karbi film isi ini gat shooting nei do pulote dak dong Hub Ahawar anutina coding yup tum sitamelo adima klong pen kichagi pan dung si kenang sot do pulote alang litum pan long kicerap kiciturun ji pan alang litum ninghang si dong Hub Ahawar along non nilitum bangdet pen ason claim ke pacing tur Ahawar semini tum claim pon lo Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Long Hang nang kecapon la so teng pen atau kono pacing tur nang jipu si tamelo niltum menangan klepon lo kasi kebang jiarni tamelo dong Habarat according ji retum don marli etum nilitum pana hirjui nang epipor alang itu pan kurang tulo pi lo la se non kebang jiarani si tamelo niltum antu se ki claim kedam ye panil tum kichi padu rata pan antu se pacing turi pan ke claim yi pan ning hang lo kasi nang litum si tamelo pini nilitum dak dong Hub Ahawar kebang po nang litum handa nilihin pen nang litum